Cześć, z tej strony Adam. Dzisiaj zagramy chwilę. No, w tą gierkę. Dobra. Zaczynamy. Tu chodzi, że jesteś ptaszkiem i skaczesz przez takie rury. O, właśnie. Na drugim. Albo zrobić coś takiego. Można robić, że... Bo to jest coś takiego, jest coś takiego, że jak lecisz o tak, to możesz robić teraz do dołu, to do dołu i szybko tak do góry. I wtedy pewnie też jest znowu do dołu, do góry. Jest do dołu albo do góry. Zależy. No, co by tu jeszcze jutro nagrać? Dobra, no to wszystko, wstęp tylko. I elo, siemaneczko.